Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Oweruza milandu ati dziko la Malawi likufunika oweruza pafupifupi 88 kuti milandu idzitha mwachangu. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka maofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole zokhalitsa ndi khonsoloyi. Takulandirani mu nkhani zathu. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa kuti maiko sakugwiritsa ntchito zida za nkhondo za nyukliya komanso kulimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Mlembi wamkulu mu nduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena America Chale anena izi pamwambo okumbukira momwe mabomba a nyukliya anawonongera mizinda ya Hiroshima ndi Nagasaki mdziko la Japan. Madalitso Muhango ali ndi ripoti. Pa 6 komanso pa 9 August mchaka cha 1945 ndi masiku osayiwalika mu mbiri ya dziko la Japan pomwe mabomba a nyukliya anapha anthu mazana m'mizinda ya Hiroshima komanso Nagasaki. Poyankhula pa chionetserochi, mlembi wamkulu mu nduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena America Chale ati chionetserochi ndi chikumbutso ku dziko la Malawi komanso maiko onse pa dziko lonse lapansi kuti zida za nkhondo za nyukliya ndi zida zoononga komanso zosokoneza chitetezo pa dziko lonse. Iwo ati boma la Malawi ndilodzipereka pothandiza ndondomeko zothandizira kulimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Boma lili gulu la maiko amene ku United Nations amapititsa patsogolo kufuna mtendere wa pa dziko lonse lapansi. Komanso sichokhacho pofuna kuonesa zimezi Government of Japan, aboma la dziko la Japan ku bungwe la United Nations amabweretsa timati ngati chikalata mu chizungu resolution imene mafuna kukumbutsa dziko lapansi lonse kuti tifike pamene dziko lina lililonse silizakhalanso ndi zida za nyukliya. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Yasushi Naito ati zionetsero ngati izi zimapereka mwayi kwa maiko kuunikira kufunika kolimbikitsa mtendere. Iwo anatsindika kuyipa kugwiritsa ntchito mabombawa ponena kuti amaononga anthu komanso katundu. Papita zaka 81 tsopano kuchokera pomwe mizinda ya Hiroshima ndi Nagasaki inaphulitsidwa ndi mabomba a nyukliya zomwe zinachititsa kuti dziko la Japan likhale dziko lokhudzidwa ndi mabombawa mu mbiri ya dziko lonse. Mwambo wa chionetserowu uchitika kuyambira pa 9 mpaka pa 13 March ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Kazembe wa dziko la India mdziko muno Amararam Guja wati maphunziro a sayansi ndi luso la makono ndi ofunika kuwalimbikitsa popeza ndi nsanamira za chitukuko cha dziko. Kazembeyu wayankhula izi ku skulu ya ukachenjede ya Mzuzu atakambirana ndi akuluakulu a skuluyi zinthu zosiyanasiyana zomwe zingalimbikitse maphunziro pa skuluyi. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Mawu ake kazembe wa dziko la Indiayu anatsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu ndi skulu za ukachenjede za ku India kuti apititse patsogolo ntchito za maphunziro pa skuluyi. Kazembeyu anatinso maphunziro a sayansi ndi ofunika kwambiri kuwalimbikitsa popeza ndi gwero la chitukuko cha dziko lililonse. Pa zokambiranazi mkulu wa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu Profesa Wells Singini anati skulu yawo yayika chidwi pa luso ndi ukadaulo wa sayansi. Ndipo tinatenga mbali ziwiri kaye zomwe tinazo noti nzofunikira kwambiri ngati kwa ifeso ngati Mzuzu University. Ni ma areas amene Mzuzu University kupangaso bwino ndi energy kumbali ya renewable energy komanso nkhani za ICT. So tikumanga panopa yomwe tikuti yomwe ethic iyo ndi malo amene tinayika kuti awawa ni malo okuthandiza ma innovation and technology basi sima classroom yaye kumeneko ndimene tizaone zinthu zambiri zikutuluka. Ndikunena pano Mzuzu University inayika kwambiri chidwi pa nkhani za research innovation technology. Ndimene ndikunena pano tindi ma 49 ma innovations amene atuluka. Ma innovations amenewa moto tili process tupanga register ndi registrar general komanso tili process yofuati atukule akupita pasogolo.
ma innovations ambiri acho kwa ma students athu komanso ena obwesa ma students awo si ma students ma innovations si ma students ndi ana akunjako koma ali ndi nzeru zakuya abweresa nzeru zawo. Pa ulendowu mkulu wa pa skulu ya ukachenjedeyi anamuonetsa zina mwa ntchito zomwe skulu iyi kugwira kuphatikizapo ntchito zomangamanga monga ntchito yomanga chipinda chosungira ndi kuwerengera mabuku pa skuluyi. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Oweruza milandu mdziko muno ati dziko la Malawi likufunika oweruza milandu majaji pafupifupi 88 kuti milandu idzitha msanga powonjezera chiwerengero cha majaji 45 omwe alipo panopa. Registrar wa mabwalo a milandu a Innocent Nebi anena izi akuluakulu ena aku mabwalo a milandu atakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Ataonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo, akuluakulu oona za mabwalo oweruzira milandu mdziko muno anati ndalama zimene boma lapereka mu budget ya 2026 mpaka nkatikati mwa chaka cha mawa sizikwanira kugwirira ntchito zosiyanasiyana zimene azikonza. Mmodzi mwa akuluakulu aku mabwalo oweruza milandu a Innocent Nebi anauza komiti iyo kuti mwachitsanzo pali ntchito yofuna kumanga likulu loona za mabwalo a milandu Judicial Complex mu mzinda wa Lilongwe, kukonza mabwalo za milandu m'maboma osiyanasiyana monga ku Nsanje, ku Salima, komanso kwa Nkukula mboma la Dowa, kugula galimoto zina za majaji aku khoti mwa ntchito zina chabe. Kotero kuti akadakonda kuti awawonjezere ndi 16 billion kwacha pa budget imene apereka ku mabwalo za milandu. Koposaposa a Innocent Nebi anatinso amabwalo za milandu afuna kulembanso majaji owonjezera. Atikamba kuti majaji 45 amene alipo pano ku High Court akulephera kuthana ndi milandu yochuluka imene ilipo. Iwo anati akukhulupirira kuti kulemba majaji 10 owonjezera panopa kuthandiza kuti milandu ina izitha mwansanga. Takhazikitsa functional review yomwe tifuna kuti tipange implement. So kupanga implement functional review tilemba ntchito anthu angapo ndeti mapempha kuti atati atiwonjezera ndalama kuti tikwanirise kumbukumbu kuti tiwonjezera anthu ogwira ntchito kuti mwina milandu izifulumira. Panopo majaji ku High Court alipo 45, ku Supreme Court kuli 11. Nde poyerekeza ndi chiwerengero cha anthu mziko muno majaji ndiwochepa. Wapa mpando wa komiti yoona za malamulo nyumba ya malamulo a Gift Nankhuni anati akugwirizana kwathunthu ndi amabwalo za milanduwo ndipo akuti akanenerera mnyumba ya malamulo kuti ndalama yopita ku makhoti ayiwonjezere. Zimene zozo ndizoona chifukwa anthu mali kuchuluka and pamafika kuti majaji ndithu anthu amene amakhala m'makhoti akhalenso ochulukirapo kuti azipanga save anthu. So komiti inaona kuti zimenezo ndizoona ndi azitenga zimenezo akasiya mu plenary. Padakali pano ku mabwalo akulu oweruza milandu a High Court kuli oweruza milandu kapena kuti majaji 45 okha, ndipo akatswiri za malamulo akhala akunena kuti kupanda kuonjezera ndiye kuti chiwerengero cha milandu chizinka chikwera pamene milandu imene ikutha ikhala yochepa. Isaac Jali, MBC Lilongwe. Akuluakulu a ofesi yoona za chisamaliro cha anthu mboma la Mangochi ati chiwerengero cha ophunzira ofuna thandizo la ndalama zolipirira maphunziro mskulu za sekondari za boma chikuchepa tsopano. Izi zikutsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko ya maphunziro aulere mskulu za sekondari za boma. Sotini Ndazi kuchokera ku Mangochi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Owen Mavula. Mwezi wa Januari chaka chino unduna za maphunziro unakhazikitsa ntchito yopereka maphunziro aulere msukulu za sekondari za boma ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa mavuto azachuma omwe makolo komanso ophunzira amakumana nawo pa nkhani ya maphunziro. Ku Mangochi akuluakulu za maphunziro komanso adindo ena ati kupatula kuchepetsa mchitidwe olekera maphunziro pa njira, ndondomekoyi kuthandizira kuchepetsa chiwerengero cha ophunzira amene akhala akupempha kuti awayike pa mndandanda oti akufuna kwabwino komanso khonsolo idziwalipirira maphunziro aku sekondari. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zachisamaliro cha anthu ku khonsolo ya boma la Mangochi a Have Mbwezo ati mwachitsanzo chaka cha maphunziro cha 2024 mpaka 2025 ofesi inalandira atsikana 69 komanso anyamata 83 ofuna thandizo la ndalama zolipirira maphunziro, ndipo ofesi inakwanitsa kupeza thandizo la ndalama zolipirira atsikana okwana 52 ndi anyamata 33.
ndipo ena otsalawo sanapeze thandizo. Koma pakadali pano zinthu zikusintha. Pali kutsika mpani umene timakumana nawo mu ofesi muno wachepa mphamvu kwambiri, kamba kuonena kuti ana aja atamva kuti maphunziro aku secondary school ngaulere akumangonyamuka kumapita ku school kwako osapita so kwa wina aliyense akafufuza kuti kwadi ndiyende bwanji ndipange bwanji andithandizira school fees ndi ndani. Pothirapo ndemanga mkulu wa bungwe lona za maphunziro Link Education Governance Dr. Limbani Nsapato wati zomwe zikuchitika kumangochi zikupereka chithunzithunzi choti ndondomeko ya maphunziro aulere ikuthandizira kuchepetsa mavuto omwe ntchito za maphunziro zimakumana nawo. Maphunziro aulere aku sekondari athandiza ana ambiri amene anali mavuto a fees athe kuphunzira, komanso zithandiza kuti zichose chipinjo chimene chinali pakati pa makolo ndi mabungwe othandiza kuti azitha kusakasaka ndalama zoti athandizire anawa. Thokoze boma chifukwa cha ganizo lopangisa kuti maphunziro akhale aulere primary komanso ku sekondari. Ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za sekondari za mdziko muno ndi imodzi mwa mfundo zomwe chipani cha Democratic Progressive DPP chikukwaniritsa pa zomwe chinalonjeza chisanalowe mboma. Alangizi azachuma abungwe la Public Service Pension Trust Fund ati hotela ya Amalis ku Blantyre simayenera kugulidwa pa mtengo woposa 35 billion kwacha, ngakhale kuti hotelayi eni ake amaigulitsa pa mtengo wa 48 billion kwacha. Komabe bungwe la Public Service Pension Trust Fund linapitilira kugula hotelayi pa mtengo wa 128 billion kwacha, mosiyana ndi malangizo a alangizi azachuma komanso banki ya reserve mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Malipoti akugulisidwa kwa hotela ya Amaryllis anabwera poyera kumayambiriro a chaka chino, pamene anthu okwiya ndi mgwirizano wa malondawo anayamba kulankhula pa masamba mchezo kamba kuti ndalama zogulira hotelayi ndi za anthu opuma pa ntchito. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya FDH anaonkulichi ati hotelayi simayenera kugulidwa pa mtengo oposa 30 billion kwacha. Ripoti yathu inali yosonyeza kunena kuti chinthu ichi chakuti chigulisidwe chikhoza kugulisidwa pa mtengo wa 30 billion. Ndipo tauza komiti kuti ntchito yathu inathera pamenepo chifukwa titatumiza report imene palibenso china chilichonse chimene tinalandira kuchokera either even NICO or fund ya pension. Ndipo akuluakulu a Continental Asset Managers ati hotelayi simayenera kudutsa 36 billion kwacha, kamba kuti patenga zaka zoposa 30 kuti ndalama zogulira hotelayi zibwerere. Ndipo apa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts wati komiti yawo itsatira nkhani mpaka pa mapeto. Kubechera ngati umene takumana nako ngati dziko padakali pano asazakhalenso ndi motsamwisa mwambiri chifukwa ichi akangoyamba kuti zimenezi zichitike, ndiye tikuyenera kuti tilingalirebe mozama ndi kuchita zinthu zimene sizingokomera anthu amene apanga ziganizo panopa koma mbado umene ukubwera, chifukwa ife tizatha kupita komano mbado wina ukubwera kumene kufunika kuti uzathe kupeza zinthu zokhazikika komanso zogwirika. Pali ena pamagwiranso ntchito mboma mkhalanso ndi nkhawa kuti kodi ndalama yathu tikamazafika pa nthawi imeneyo izakhala ilipo tani. Kafukufuku wakugulidwa ka hotela ya Amaryllis apitilira mpaka lachisanu sabata ino, ndipo zotsatira zoyamba za kafukufukuyi zikuyenera kuperekedwa lolemba likubwerali ku nyumba ya malamulo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Oweruza milandu ati dziko la Malawi likufunika oweruza pafupifupi 88 kuti milandu idzitha mwachangu. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka maofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole zokhalitsa ndi khonsoloyi. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka ofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole za mgonagona ndi khonsoloyi.
mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman ndiyomwe ikutsogolera ntchitoyi patatha miyezi iwiri yomwe khonsoloyi inapereka kwa eni nyumba ndi malonda kuti alipire ngongole zomwe ali nazo ndi khonsoloyi. Chisomo break wazambiri mu ripoti ili. Mosogozedwa ndi mfumu ya mzindawu, khonsolo ya Blantyre inayamba kutseka ofesi zalikulu la Malawi Housing polephera kupereka ngongole yokwana 460 million kwacha. Khonsoloyi inasekanso ofesi za Pacific Limited ku Chiwembe chifukwa cholephera kupereka ngongole yokwana 52 million kwacha. Mfumu ya mzinda wa Blantyre yomwe inali ndi apolisi komanso makhansala kuphatikizapo akuluakulu ogwira ntchito ku khonsoloyi anatsekanso ofesi za Nakala ku Limbi chifukwa cha ngongole yokwana 68 million kwacha. Ndipo khonsoloyi inapitirira kukatseka nyumba za chipani cha MCP chifukwa cholephera kupereka ngongole yokwana 132 million kwacha. Poyankhula ndi MBC, Osman anati kusapereka ndalama za lenti kukusokoneza ntchito za chitukuko mu mzinda wa Blantyre. Pada tinapasa kuti abwere ku ofesi olaka nayamba kupereka pang'ono bwezi panopo mwina ngongole yathu iliyo chepa koma anthu anangotengera chizolowezi osamalipira. Ndiye nchifake lero tafuna sopano kuti tipange action pajani manena kuti nejomo man of action. Sizoti tizingolankhula basi metambira kulankhula zinthu osamaenda panopo ina aliyense okhala Blantyre aziziwa zoti is entitled kulipira masiterens. Chifake ukaenda ntawuni muno anthu okhala Blantyre akudandaula misewu sili bwino. Blantyre City Council kulephera kupereka maservice fake ndalama ilibe. Tikudikira kuti budget ndi budget kuti zabwere ndiliti. Anthu panopa kudusa mapotuozi ambirimbiri. Ndiye chifake taganiza tisachedwe ya tingopanga izi cholinga choti tipeze ndalama pomwe ndikunena pano wiki ya mawa uona zomwe zitachitike Blantyre muno. Chifukwa kuti ndalama anthu ambotipatsa tili nazo tisiwapona mizira. Andine ndikutsimikiza kuti wiki ya mawa ali mukazapanda kuona china chikuchitika Blantyre muno muzandigwire pakhosi. Pamene khonsoloyi inafika ku hotela ya Victoria kuti itseke malowa, eni malowa analipira ngongole pa nthawi yomweyo. Malipoti ochokera ku khonsolo ya Blantyre akusonyeza kuti eni malonda ndi nyumba zosiyanasiyana zochitira business ali ndi ngongole zokwana 8 billion kwacha zomwe akuti zikulepheretsa ntchito za chitukuko. Chisomo break, MBC, Blantyre. Nthambi ya boma yoona za migodi yatsindika kufunika koyika ndalama zochuluka mu ntchito yofufuza komanso kuyeza miyala m'dziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi a Andrew Chisamba amayankhula izi ku Lilongwe pomwe akuluakulu a nthambiyi amakumana ndi komiti yoona za ulimi wa nthirira komanso kusintha kwa nyengo. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mlembi mu nthambi yoona za migodi a Andrew Chisamba ati kuyika ndalama zapadera pa ntchito ya kafukufuku wa migodi kutha kuthandizira kuti dziko lino lisamadalire makampani akunja kwa dziko lino kudzagwira ntchitoyi komanso kuthandiza kuti pakhale uthenga olondola okhudza za migodi. Iwo ati nthambiyi ikufuna kuti boma liyike ndalama zokwanira pa ntchito ya kafukufuku wa migodi kuti dziko lino likhale ndi kuthekera kokuza ntchito za migodi posadalira anthu akunja. Ngati dziko la Malawi sitidathe kuyika ndalama zoti tigwiritse ntchito ifeyo ngati aunduna kuti tipange kafukufuku wa miyala yathu. Tinapanga kafukufuku timaucha kuti kauniuni koma amene uja amangosakasaka kuti tidziwe kuti apa pali chakuti komano sikuti mkangodziwa kuti apa pali ruta yolo mwachitsanzo ndiye kuti mukhozo uyika mgodi penepo. Mmaino ochita kafukufuku amene mati detailed exploration kuti mudziwe kuti ruta yoloji ndochuluka bwanji kodi kodi take ndiyotani kodi pene patitati tiyike mgodi kodi ukhoza kupindula kapenayi. So zimenezo zimene tikuyenda kuchita. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi wa mthirira komanso kusintha kwa nyengo ati aone Henry ati komiti yapeza mavuto angapo omwe akufuna kuti nthambi ikakonze komanso iyike chidwi chake pakafukufuku wa migodi. Ndeti mawapempha kunena kuti akhale ndi ndondomeko zawo zolingalira mayambidwe a ntchito ya za migodi kuno ku Malawi chifukwa tidakali kutali ndeti kufuna kuti iwo a mining ku nduna wa mine apange zinthu zonena kuti ayike ndondomeko. Potsatira izi komiti yauza nthambi yoona za migodi kuti iyike ndondomeko zake moyenera ndi kubweranso ndi mapulani ogwirika. Margaret Mapando, MBC,
Lilongwe. Boma lati limanga ngula kapena kuti daiki m'madera momwe amakhuzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Karonga ngati njira imodzi yotetezera miyoyo ya anthu ndi katundu ku ngozi ya madzi m'bomali. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Charles Matabwa anezi ku Karonga pomwe amapereka thandizo kwa mabanja pafupifupi 1400 omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi Matabwa pakufunika njira yokhazikika yotetsera vuto la kusefukira kwa madzi kumwe kukuchitika chaka chilichonse m'boma la Karonga. Iwo alimbikitsanso anthu omwe amakhala m'madera omwe amakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi kuti adzitsatira njira zodzitetezera komanso kumvetsera mwachidwi mauthenga okhudza za nyengo. Mchingo umenewu uthandiza kwambiri kuti uzimitsa madzi kuti asafikire m'madera amenewa, ndipo tikatero tizaonetsetsa kuti anthu osakuvutika pafupi nthawi yonse mvula ikabwera. Zina mwa zinthu zomwe zagawidwa pamwambowu ndi monga mabulangete, chimanga, nyemba komanso zida zosiyanasiyana za ku kitchini kuti zithandize mabanja omwe akhudzidwa awa omwe pano akukhala m'misasa. Polankhula pamwambowu, mfumu ya Kiyungu ya maboma a Karonga ndi Chitipa yayamikira boma chifukwa choyankha zofuna za anthu ake popereka chakudya, mabulangete komanso dongosolo lomanga daiki ponena kuti izi zithandiza kuteteza mizi yozungulira ku madzi otsefukira mtsogolomu. Ndikuyamika kwambiri boma kuti sinatisiye tokha, atangomva kupita kwa DC yathu kuti ku Karonga kwavuta, Dodma ananyamuka msanga kubwera kuno kusonyeza kuti boma lili ndi masomphenya kwa anthu ake onse. So tikuthokoza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti achiona chofunikira kwambiri kuti anthu ake asafe. So tikuthokoza kwambiri. Bwana mkubwa wa boma la Karonga Willard Mwambo anathokozanso boma chifukwa cha thandizoli ponena kuti anthu okhala m'misasa iwiri akukumana ndi mavuto akulu kuyambira pamene kusefukira kwa madzi kunawakhudza. Chinthu chimenechi cha daiki tachilandira kwambiri chifukwa chonena kuti ndi chinthu chimodzi chimene chingapangise kuti tathana ndi vuto la kusefukira kwa madzi. Mmodzi momwe apindula ndi thandizoli Aisha Mwandangara omwe akukhala ku Noyo Kampu mdera la Kambwe pansi pa mfumu ya Kiyungu anati zomwe zaperekedwazi ziwathandiza kuchepetsera mavuto omwe akukumana nawo. Tikuthokoza kuti zikomo kwambiri kwa chithandizo chimene chachokera ku boma kuti pasa ife ngati anthu ovutika. Malinga ndi akuluakulu kusefukira kwa madzi m'boma la Karonga kukhudza anthu pafupifupi 2600 pomwe mabanja 1355 ali pansi pa mfumu ya Kiyungu ndi Kilipula. George Nkandawire, MBC, Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Oweruza milandu ati dziko la Malawi likufunika oweruza pafupifupi 88 kuti milandu idzitha mwachangu. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka maofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole zokhalitsa ndi khonsoloyi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Vesti mbola mmene muli nkhani zenizeni, nkhani zokutino muzitsate bwinobwino. Nkhani ngandonena kuti khandi kupanga chibwezi mnyamata iko zakafolo ndi tinapita maloneka kuti tikatani kuti tikachezi. Mimi ndilo panga chibwezi sinapita kukaitesa magazi. Ulokonzeka kuti mwana wa malizati amagaza. Malizati mana nabwera nakhangalira nani ankomera iyeyo. Ine sisinayendi. Eni yake kuzifotokoza, kusanthula
komanso kukhuthula nkhawa zawo. Ndizikupatsirani programu imeneyi ndine mkhozi komanso mulutsi Andrea. Don't miss kuyambira April imwe. MBC, inspiring the nation. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavior change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact. DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting advocacy and awareness campaigns. We also produce high-quality radio, TV and online content to engage, inform and inspire action. Join us by calling the following during working hours: +265 886
074 521 or +265 997 422 668. Email dbu@mbc.mw or visit any of our regional offices in Area 4 Lilongwe, Mangochi and Kaningina Studios in Mzuzu. Development begins with dialogue. Get in touch. MBC, inspiring the nation. The Sting Mbola mmene muli nkhani zenizeni, nkhani zokuti muzitsate bwinobwino. nkhani yanga ndonena kuti khandi kupanga chibwezi mnyamata iko zakafolo ndeti napita maloneka kuti tikatani kuti tikachezi. Nina ndilo panga chibwezi sinapite kukaitesa magazi. Ulokonzeka kuti mwana wa malizati amagaza. Malizati amene anabwera anakhanga kuti anani ankukomera iyeyo ine sisinayendi. Eni yake kuzifotokoza, kusanthula komanso kukhuthula nkhawa zawo. Ndizikupatsirani programu imeneyi ndine mkhozi komanso mulutsi Andrea. Don't miss kuyambira April imwe. Ndikulandireni ku programu ya Amailero. Lero tili kuno ku Ejenko Electricity Generation Company of Malawi. Kuno Nkula tikucheza ndi amayi tifuna timve kuti kodi amayi kuno ku Ejenko company yomwe imakonza mphamvu zamagetsi m'dziko muno alipo, ngati alipo amayiwa akugwira ntchito zotani. Ndiye pakadali pano ndili ndi mayi Rachel Phiri. Ndikulandireni programu ya Amailero. Nziko mukwambiri. Choyamba anthu akudziweni. Ine ndine Rachel Phiri ndimachokera ku Mzimba. Nabadwa banja la ana 6. Ndine omaliza kwathuko. Tinabadwa azimayi atatu, zibambo atatu. Komano azimayi anzanga osana sokola na mwalira nasala azimayi ndekha ndi azibambo atatu. Kuno ku Ejenko mugwira ntchito ngandani? Ine ndikugwira ndili ku department ya administration. Chabwino ndiye ndimafuna kuti amayi ena omwe akuonera programu imeneyi akhale ndi chithunzithunzi kuti kodi kuno ku Ejenko kumachitika zotani. Ku Ejenko kuno ndi kampani imene imapanga magesi komanso kuli ma department osiyanasiyana amene ndafotokozera kuti ife ngati administration tiliso konko kuthandizira kuti zonse zizitheka bwino kuti ndithu dziko likawale. Kunoko mukakamba za ntchito yanu imene mukugwira ndizosangalatsa zanji zomwe mumakumana nazo pa ntchito pano? Kunoko kuli zosangalatsa zambiri ngati ineyo chikhalire kwathu sinakwere ku ndege komano ngati passport inakwezeka kuti ndipangise passport chifukwa cha ntchito yanga kuyenda kunja kumapita kuma training chifukwa cha kampani yomwe. So ndi zinthu zonyadisa kwambiri kuonesa kuti ndizotheka kwa wina aliyense tisaziyang'anire pansi ngati azimayi. Zimatha kusokonekera, umatha kusokoneza uli chisikana mmaziyo mwina kusokonekera koma usaziyang'anire pansi kuti ineyo basi komano titha kumachilimikabe. So ndizosangalatsa zimene ine ndinkanene kuti ngati ku Ejenko kunoko ndine mmodzi wa iwo amene ndinganyadire kuti ndizambiri zimene zasuntha pa moyo wanga kuzera mu kampani ya Ejenko. Ndi zovuta zotani zomwe mumatha kukumana nazo pa ntchito komanso mwina mumagwiritsa ntchito njira zotani kuti mavuto amene wawo asakhale chipsinjo kapena asatchinge tsogolo? Zovuta zimapezeka komano ngati ineyo so far sininkanene zovuta zambiri andi nditha kunena kuti panopa ndine mmodzi wa azisogoleri a union. So kukhala ndi udindo umene ndife amodzi amene timayang'ana kuti pamalo anthu pakhale ngati
tinganene kuti decent work kuti anthu za safety ya pantchito chani. So ndine mmodzi amene ndimayang'ana zopsinja ngati zimenezozo. So sinenganene kwambiri kuti ine ndingakumaneso ndi mavuto. Of course amapezeka kumano ndine mmodzi amene timaonesesa kuti mavuto ngati amene akukumana nawo azimayi asakhalepo. Kugwira bwino ntchito limodzi ndi anzathu akujenda kuti zonse zimene zikupanga pasakhale ma GBV pamalo ogwira ntchito. So